Oo, arit, live-erluta aallartippugut, paarutilaarlugu Peter. Allaffigeqattaaginnavikkama. Una ikilaarlugu. Tassa. Aluukkut, ullumikkut arfininngorneq unnuttoq. Allaffigeqattaaginnavikkama maqaasisaqalaartut live-ertoqarnissaanik. Taamaammat eqqarsarlunga ilassilaarniarlusi. Nalinginnaasumik live-erniaraangama nalunaarutigereerlaartarpara kisianni taava aamma unnukkut unnuuvallaartinnagu aamma aallakaatitsiniarsarisarlunga. Kisianni ullumikkut eqqarsarlunga angerlartinnanga immaqa ilassilaarusullusi. Taavalu aamma apeqquterpaalussuarnik peqassagami. Aluunnguaq Uuli, qangami ilumoorputit. Marlunnik unnummut periarfissaqarpusi YouTube-ikkut, tassani mobiili sumulluunniit sammitikkaluarussiuk, malinnaasinnaavoq, parnaaqqatinngikkussiuk. Imaluunniit uanga Facebookinni qummut mobiili sammitillugu, taamaallaat inissisimatippara unnummut. Tassa. Saqqummiinissara naatsorsuutiginnakku oqalorusaaginnarniarlunga eqqarsarama. Nipaa, ajunngilaq, ajunngilasi ilissi. Taavalu eqqarsarlunga aamma apeqqutissaqassagussi unnummut taava tassa aperikuttoorsinnaassagassi. Maannakkut nuliannguara Kangerlussuarmiippoq. Sisimiut tungaanut pisuttussaallutik. Ajoraluartumik ingerlatissaa Pakaasia Sisimiunukaraarlutik. Ja, Sisimiuni Nuummukaraarlutik. Kangerlussuarmukarnerani Pakaasia Kulusummut pisinnarluni Nuummut uteqqissimagami apuutinngitsoorlunilu. Takussavarput qanoq pissanersoq, neriuppunga ataasinngornerutinnagu aallarsinnaassasut pisullutik Sisimiunut ingerlasussaagamik. Ungasangutilaarlugu imatut. Malinnaarujoorama massakkut imaattunga. Assiliivinga. Torrak Najannguaq, qujanarsuaq. Arlassi una misilissimanngippasunngippagu siusinnerusukkut nalinginnaasumik suminngaanniit malinnaanersusi arlaannik apeqqutissaqassagussi tassa takanna. Unnummut immaqa misilikkutsigu apeqqutit, apeqqutigerusussinnaasasi immaqa ataasiakkuutaarlugit takivallaartikkaangassigilli, takusinnaaneq ajoratsigit, ajorakkit uani atuarfigisassanni. Taamaammat immaqa takivallaartinnagit allassinnaavusi iluassaqaaq. Aluu Suulut, Ilulissaniit, qangamita ilumoorluinnarputit. Aamma Kaali, Qasigiannguani aamma Pouli. Aluu aamma Christian Jeremiassen, Kangerlussuarmiit. Tassa kiisami live-imut toqqaannaq ilaavutit, ilumoorputit. Tassa unnummut kingusinnaartukkut live-erniarlunga aalajangeriasaarama ullukkut live-erusukkaluarama aamma assigiinngitsunik pisoqalaarami angumerinngitsoorakku. Sisimiuni Jette aamma malinnaavoq taali. Ale Jensi Massinu aamma peqataarusussinnaagunaraluartoq uanga quppersaganni kisianni allakkumaarpoq taamaarisarusussaguni. Aa, una toqqortilaariarlugu. Sådan. Helene Sofie Sandgren, aluu Pili, Helena Putit, nuann' saqqummertutit. Tassa aamma ilissi nuanneqaasi ingerlaannaq malinnaalaarassi. Aamma Karl Ole Lyberth, Maniitsumiit aluunnguaq. Malissuaq Larsenilu Ilulissaniit aluunnguaq. Mathias Andersen, Aalborgimiit. Nuuk imeq eqqartugassaqqikkaluaq. Ja, tassa kingumut utersaapallalaassaanga, taamani 2022 inatsisissap allannguutissaa eqqartoratsigu. Arlalinnik taakkartuivunga taamani oqarlungalu paasisinnaavara Nuuk imeq atorunnaarlugu toqqaannaq avataaniit nioqqutissanik peqalertalerniarutta kisianni eqqumaffissaarluta. Siullertut utertitsisarneq allanngunngikkutsigu, piinngikkutsigu nikittoqassanngilaq. Tullia, akitsuutit, ilaalu ilanngullugit peernerinngippata nikittoqassanngilaq. Ajoraluartumilli tassa massakkumut killiffigivarput nikittutuaa suliffiit peerneqarput akikinnerulinngilaq. Pitsaanerulinngilaq annerusumik. Suut anginerit, paja anginerit, ilaalu ilanngullugit takkussuupput aap pisiassat amerlatsipput. Kisianni innuttaasunut akia malugisassaq nikinngilaq. Taamaammat ukiaru taakku marluk uanga qaqissavakka. Takussavarput qanoq piumaarnersoq partiit. Nuummi Angutinnguaq aamma malinnaavoq. Aluu Fredi, Nuummiit. Pilutaq, alianaapputit. Tauspili tamatumuuna Tasiilamiit Ilulissat mittarfissuassaq isumalluarfigaasiuk. 2018-imili naasioqqullugu 2017-imi isumasiorfik Qaarsuk Høegh-Dam pilersinnikuusaa peqataaffigigakku. Taamani aperivaanga aamma ukua pilersaarutit qanoq iginerikka. Timmisartortartutut sulinikuugama ukiut 20-ngajassuit. Nunatsinni aamma ukiorpaaluit. Taavalu nunanut allanut immikkut ilisimasalittut aamma ilinniaqqinnikuullunga. Taamanili oqaatigaara pilersaarusiornertaqanngilaq, politikerit eqqarsarluaratik asuli tusarneqqusaarutinik sassaalliipput. Taamaammat naamik isumalluarnanngilaq nunatut. Ilulissanut iluaqutaassaaq, taanna nalunngilarput. Soorlu aamma Nuummut iluaqutaasoq mittarfeqarnera uani. Kisianni sineriammi ataqatigiissaarineq, nunatta iluani ataatsimoorneq, tamaaviat peerneqarpoq. Ataatsimoorfeeruppugut Danmark piginnittunngorlugu inissinnikuummata. Taamaammat Ilulissanut iluaqutitaqassaaq mittarfiliorneq. Kisianni aamma ajoqutitaqassaaq takussavarsi. Kisianni immaqa taakku politikkikkut sukumiinerulaartumik pulaffigiumaarpugut. Maannakkut utersaarfigitikkamik naalakkersuisooqatigiinnguit uivertorujuullutik USA-mut pigamik. Ajunngilaq, paasisinnaavakka, ernumagivaat USA. Trump tatigisassaannginnera ilaalu ilanngullugit paasisinnaakutsoorpara. Aamma ernumasut arlaqartut nalunngilara USA tungaanut. USA annerusumik aporfiunngilaq, ajornartorsiutaanngilaq massakkut tassani tunngavilersuummi. Aporfigivarpulli massakkut ukiarmili nalunaaqattaarlutik aallartipput nunat assigiinngitsut, nunatsinni takornarianik nassiussuerusunnatik, pilernguffiummat, sakkutuulersorfiummat nunarput. USA, Danmarki, kikkut tamarmik oqallisigisaat Kalaallit Nunaannut nuannersutut isigiunnaaramikku. Aallaqqaammut mittarfissuartaratta, tamarmik maanngakaapput alakkaamavaat. Taava kisianni paasigamik qallunaat qaartartumeernialeraat mittarfigut, naalakkersuisut massakkut akiumanngitsut, akuersaarnerlugu innaallagissiorfigut qaartissaneraat, erngunikissiorfiliaaffipput Nuummiittoq, Aasianniittoq, Qaqortumiittoq, Ilulissaniittoq asoorneqassanersut sakkutuunik, USA-nngooq tiguassappagu nunarput najugaqarfigisinnaajunnaarlugu iliuuseqarnialernersut. Akiumanngilaat, nalinginnaasuuvoq taava taanna angerneq. Taamaammat takornarissat aamma ikiliartussapput. Nunarput orninneqarnaviannginnami, qanoq oqassuunga, konfliktområdetut isigineqarpat. Uanga feriarniaruma pilernguffigineqartumut nunamukarnavianngilanga aamma. Uanga Danmarkimut feriarniaruma tassanngaanniit sumut, Cambodiamut, imaluunniit Ukrainemut, imaluunniit sorlertoq massakkut Iranimut, imaluunniit Iranip eqqaani nunat arlaannut. Ila tassunga inissikkamitigut massakkut naalakkersuisooqatigiit danskillu naalakkersuisut ataniarnermut Danmarkimut namminiilivikkusunnginnerup aqqanik. Taamaammat isumalluarfigigaluarlugit imminut akilersinnaassusiat qangalili piunngitsoq takoreerparput. Imminut akilersinnaanngillat. Qanoq isumaqarpa taanna? Isumaqarpoq inuuneq akisunerulissaaq mittarfissuit kinguneranik. Imminut akilersinnaassuseqannginneq inuiaqatigiittut isumaqarpoq tamatta akilersussavagut arlaatigut. Neriuppunga akissutiga ajorinngikkit. Qangamita politikki ukiamut ataatsimiinnissamut sumut siunnersuutaappat suullu oqaluuserineqassappat. Qujanarsuaq Najunnguaq apeqqutigisarnut. Uanga uannut killilersimaarpunga. Maannakkumut suli siunnersuutit allat siunnersuutigisaat aamma naluagut. Kisianni 52-inik siunnersuuteqarnikuuvunga. Aalajangiiffigisatit siunnersuutit oqallisissiaanngitsut. Taamaammat kingusinnerusukkut saqqummiukkumaarpakka. Tamavimmik Inatsisartut suleriusaat malillugu saqqummiussaapput suliaapput. Aporfilersorneqassapput nalunngilarput. Kisianni tassa 52-inik siunnersuutinik sananikuugama massakkumut. Amerlanerutikkusukkaluarpakka kisianni aamma atorfilittagut angummanniartussaamik nutserneqarlugillu pisussaamik uffa ila ajornanngillisagassaagaluaq. Meeqqanut kivilerlunga tusarujussuillunga ikiortissaqannginnama aalajangerpunga Danmarkimut nuuttariaqalissallunga. Tassani ikiorneqarmata maani ikiortissaqanngimmat meeqqanut pisinnaatitaaffiit. Tassa meeqqat pisinnaatitaaffiit annerusumik immaqa aporfiunngikkaluarput akissaaleqititsineq. Maani FN-i pisinnaatitaaffinik qulakkeerinninneq aporfiunngilaq. Nunani allani meeqqat pisinnaatitaaffiinik peqannginneq takusarpagut taava qaangiallugit pisinnaatitaaffiit nunani allani atuuttut iliorneqartartut. Nunatsinni taanna atugaavallaanngilaq soorlu meeqqanik atornerlunneq pinngilara massakkut. Kisianni nalinginnaasumik aporfiusoq tassaasoq nunatsinni aningaasat allanut atoratsigit. Pisinnaatitaaffiit kusanartorujuusartut tusarnaassallugit kisianni atuutsinneqanngikkaangata soqutaajunnaartarlutik kiisa. Taamaammat paasilluarsinnaavakkit. Aluunnguaq Hans Lyberth. Meeqqanut pisinnaatitaaffiit peerneqarniarli, tassa taanna suu. Maniitsumiit Larsi malinnaanngitsuulaaraluarpunga. Aana, ukiut arfineq-pingasunik sinneramiuk tarnikkut persuttaangaaneq kisimik. Aappi. Nuuk imeq Qeqertarsuarmut nuuginnarsimagunikku. Qeqertarsuaq imeq, suu. Aluunnguaq Christina, tassa neriorsorlutik aamma ullumikkut aallakaatitsilaassallunga. Jackili aamma Nuummiit Aluunnguaq. Kommunerujussuit isumaqatigiissutaat qanoq isumaqarfigaajuk? Sorlermita kisianni qaangerpat qaangerpunga. Naa, immaqa massakkut imaattorukku. Kommunerujussuit isumaqatigiissutaat qanoq isumaqarfigaajuk? Sorlermita isumaqatigiissut. Allaqqilaarsinnaassaviuk sorleq pinerlugu? Akiniassavara. Naja aamma Nuummiit allappoq. Jonas Christensen, pro-socialdemokratiskiugama, ukiut 14 sulereerlunga soraarsipaannga. Immaqa nationalistit qiviaannaraanni. Naluara kikkut nationalistiunersut nunatsinni. Uagut imatut erseqqissaassutigissavarput nationalistiusoqarsinnaanngilaq nationeqarata. Nunarput piginngilarput. Danskit pigivaat. Taamaammat aamma unnummi ikkussilaarama qallunaaraasi atuakkiorsimasoq. USA-p nunarput tiguaraa, qallunaat imaasiortut, akersuuttugut, bla, bla, bla. Qivianngivillugu tassa danskit 53-imilu taamaanikuugatsigu atuakkiarineqareerpoq. Maani pigisimassagaluarakku. Maani takutissinnaannginnakku maani ajoraluartumik. Qallunaatut atilik Imperiets børn. Piviusut. Danskit tiguarnikuugaatigut 53-imi. Meeqqatsinni suli arsaartarpaatigut, inuerusarnikuugaat kalaallit nungusarlugit, inuit. Ja massakkut qallunaat allaat maani najugaqartut kalaaliuneqaqquppaat partiit sinneri. Uffa qallunaajusut. Kingoqqisuuni tassani soorunami aallaavigitillugu nunap inoqqaavinik illersuineq eqqarsaatigigakku. Illersorusunngikkaangamik nunap inoqqaavi ICC-mi peqataajartuinnanngorlutik, maani itigartissinnarlugit, ICC atorfissaartitaat IMRIP-i. Nå, ajunngilaq. Taamaammat nationalistiuneq nunatsinni atugaanngilaq. Kisianni namminiilivikkusunneq pisinnaatitaaffiugami. Nationalistiuneq pisinnaatitaaffiunngilaq, kisianni qinigaq imaluunniit ornitaq. Uagut kisianni namminiilivikkusunnerput anguniagaanngilaq kisiartaalluni. Ulluinnarsiutit pitsaanerusut, akikinnerusut angunissaanik suliaqartuuvugut. Eqqaassarsuit akkarterneqartut ukiut arlalissuit ingerlasut nutaajunngikkaluartut Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisalu qanoq isumaqarpat? Tassa aaqqeerusunnatillu ilumoorsinnaanngilaq, ila taamatut oqalulissapput. Aluunnguaq. Taamaammat qineqqusaariarnertik immaqa taanna qanoq oqassuunga. Aaqqinneqarsinnaalerpoq eqqaavilerineq pitsaanerusumik aaqqinneqarnissaa qangali eqqartornikuulerpoq naleqqamik tassa ikuallaavilersornissaq ammasuniunngitsoq kisianni ikuallaaviit kisianni EU malittarisassaanerit akisoorujorujussuarnik sanasariaqanngitsut. Taamaasillutik ajornartorsiutit amerlanerit qaangerneqarsinnaagaluarlugit. Isaanimik suliaqarneq taanna imminut akilersinnaassuseqanngivissorpoq. Taamaammat neriuppunga qinigaaffiup tulliani aallartissinnaassagipput torersaassinissaq. Nunatsinni Grundloven Grønland piumasarigutsigu ilimagaajuk Folketinget Danmark akuersiumaartoq naamik. Uanga ilimaginngilara. Taava sooq iperaarusunngitsut suleqatigiinnassavagut. Naamik oqarnikuupput tunngaviusumik inatsiseqalersinnaanngilagut nunatsinni. Danskit tunngaviusumik inatsisaat atorparput. Oqaatigereernikuuaat. Taamaammat aporaaffigingaatsiarnikuuaat taamani tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuummik sanasoqalermat nunatsinni. Kisianni atuutissinnaavarput piumalerutta, kisianni taava danskit kunngeqarfianni anisariaqassaagut. Uanga taanna qilanaarivara. Qanoq eqqarsarpit aalisartut soorlu maani Nuummi pillugit, umiatsiaararsortut imaluunniit aalisariutit qanoq isumaqarfigaagit? Tassa aalisartukillisaaneq aallartinnikuuaat qinigaaffiup siuliani. Uagullu oqarnikuuvugut isumaqatiginagu. Maanna allaat 24 meter tikillugu kilisallutik aallartipput kangerlutsinni. Tassa ornikkusunnikuusaat. Aalisartut akissaajaatitut, danskit taamatut 53-imillu eqqarsarnikuummata kalaallit akissaajaatitut isigigamikku, qallunaat isiginnittariaasia malillugu, kalaaleqanngitsuupput Kalaallit Nunaanni, qallunaaginnaasuuppata maani najugaqartut, tamaat akikinnerujussuugaluarpoq pitsaanerussagaluarpoq. Suliffissaaleqisoqassanngilaq, inissaaleqisoqassanngilaq, atornerluisoqassanngilaq meeqqanik, pinerluttoqassanngilaq ilaalu ilanngullugu. Tassa eqqarsariartaasiat. Taamaammat uagut oqarnikuuvugut isumaqatiginngivipparput. Aalisarnermut inatsit nalimmassarneqartariaqarpoq, uagut atugassaritigut aallaavigalugit. Qallunaat suna angorusunnerat aallaaviginagu. Taamaammat pikkunalaartorujuuvoq tikinnissaa taanna qinigaaffiup tulliani torersaasinissaq. Neriuppunga kingusinnaarsimassanngitsugut. Massakkumut Demokraatit Inuit Ataqatigiillu siuttuupput, tassanilu qinigaaffiup siulianili aalisartukillisaanermut tapersiinikuullutik, taanna iluarnertut isigigamikku, pisassat pingaarnerummata kalaallininngarnit, inunninngarnit. Taamaammat pissanganalaartorujuuvoq qinigaaffiup tulliata tungaanut qanoq sakkortutigisumik sunniuteqarumaarnersoq massakkut naalakkersuisooqatigiit. Suulu aperivoq: Imrip qanuttut iluaqutaanersoq nassuiaarsinnaavisiuk, naaviuk, sumut tunnganersut? Ja, qujanarsuaq Suulut apeqqutigisarnut. Imrippi immaqa ajunngilaq, maani takutilaarsinnaavara. Taava sunaana piaarmi imaattoriasaartoq. Nå, e-mailikasiuk. Pilaariarlugu e-mailinga aamma takkuttarami. Una tiililaassavara. Tattarattatam. Nuuk aana. Share. Tattarattatam. Aana. Immaqa uanga millisilaariarlunga uannut, qanortoq uunga. Aana, Imrippi tassaavoq Expert Mechanism on the Rights of Indigenous Peoples. Massakkut juulimi naapeqqammipput. Allaat ukiarmili siorna ilaalu ilanngullugit ICC-kkut peqataanikuupput tassunga. Qanoq pisinnaatitaaffii atuutsinneqarsinnaanersut, qanoq nalunaarsugaassanersugut, qanoq danskit Kalaallit Nunaanni najugallit, Thailandermiut nunatsinni najugallit, svenskit nunatsinni najugallit, pisinnaatitaaffiit atorsinnaanngisaat kalaallinut qulakkeerinnissinnaanerigut tassani ilaapput. Nalunaarsuinissaq aamma ilaavoq. Sooq. Inuit Ataqatigiinni sualummik ataaseq, qanormaa nunasiaatit, qanormaa taaqattaaraa. Nunasiaateqartut atugassarititaat atorlugit, inunnik immikkoortitsiniaaneq ilaalu ilanngullugu, naqisiminninneq ilaalu ilanngullugu, blood quantum ilaalu ilanngullugu, saqqummiunniarsarineqaqattaarput ajortutut. paasinngivillugu makkua aajuku atugassat pisinnaatitaaffinnik atuutsitsinissamik. Pisinnaatitaaffiinnaanngillat. Kisianni aamma soorlu misissuigaangamik kalaallit inuit imaanngitsoq kina inuk imminut kalaallinut isigiva, kina misigiva, ilaalu ilanngullugu naamik kikkut kingoqqisuuppat kalaallinik. Taakku aamma nalunaarsorneqartarput qulakkeerniarlugu nakorsaatit aammalu peqqinnissaqarfimmi misissuinerit, nalunaarsuinerit tassani atortaramikkit kingoqqisuuneq aallaavigalugu DNA misissuiffigalugu massakkut paasinikuugaat kalaallit allaanerusut qallunaaninngarnit. Qallunaat maani najugallit imminut kalaaliunerartut aamma qallunaatut tassani nalunaarsorneqartarput. Imaanngitsoq misigisaq kina kalaaliua. Kisianni inatsisaatiguunngikkaluartoq nalunaarsuinikkut kikkut kalaaliunersut inissinneqartarput qulakkeerniarlugu pisinnaatitaaffii atuutsinneqarnissaanut. Nunani allani makkua assigiinngitsutigut atuutsinneqarput. Taava uagutsinnut sorleq iluarnerua. Tassa tamakkua innersuussisaqattaarnikuugaluarput qanoq pissanerlutik. Ima ukua, qulakkeerniarlugu nalunngikkisi una FN-imiippoq taavalu inuit pisinnaatitaaffiinik imaattortut. Uaniut nassaariniaraluarakku imaattua. Saqqaa. Tassani kingullermik takutikkamikku qanoq suliaqarsimanersut. Makkua soorunami nassuiarpaat tuluttut qanoq ukua ukua isumaqartut suunuku pineqartut. Kisianni immaqa pingaarnertut taasinnaasarput tassuuna Imrippi periarfissiigaluarput kikkut kalaaliunersut nalunaarsussallugit. Pisinnaatitaaffigut aalisarnerup tungaatigut, piniarnerup tungaatigut, aatsitassalereernikkut aammalu oqaatsitigut meeqqatsinnillu arsaarinnittanngitsunnissaq qulakkeerniarlugu pisinnaatitaaffinik periarfissiivoq, tunniussivoq. Tassa partiit sisamat allat atorumanngisaat pisinnaatitaaffinnik atuutsitserusunnginnerat ajoraluartumik. Neriuppunga paasinalaartoq. Kim Kielsen pillugu Siumut qisuariaataat qanoq isumaqarfigaasiuk Naleqqamik? Allat isummernerat qisuariarfigivallaarnianngilarput. Uagut ersarissumik aamma nalunaaruteqarpugut, Inatsisartut siulittaasuat partiilersortuulluni imaluunniit partiiqanngikkaluarpoq massakkut attaviittuuvoq kisianni napatitsiniaalluni ikorfartuiniarsarinera naalakkersuisooqatigiinnik malunnarpoq. Oqaasertalernerani aamma oqaatigipput ajuusaarnartut tassunga killiffeqarnera. Kisianni uagut taakku qanoq qisuariarneranut annerusumik immaqa isumaqarpallaassanngilagut. Naatsorsuutigaara ukiamut nutaamik Inatsisartut siulittaasutaarumaartugut. Johannes Ataja Andreasen allappoq: Nunatsinni avataasiortut aalisartut taavalu sinerissap qanittuani aalisartut tapiissutaat hotelinut taavalu takornarianut ingerlaannartumik peerneqarsinnaanerlutik. Aap, aalisartut pisatik tamakkiisumik aningaasarsiissutigisaleraluarpaat tamanna pissusissamisoorsoorigakku. Paasinarluinnarpoq. Paasinarluinnarpoq. Allaffissornerujussuaq Nuummi ingerlavoq piffimmi aalajangersimasumi pinnani. Suu, ilumoorluinnarputit aamma. Aluunnguaq Lukas, Sisimiuniit. Jonathan Motzfeldt qanoq isumaqarfigaajuk, massakkut nunarput siuttumik amigaateqarami? Tassa siuttuunissamut soorunami sassartarpugut, ajoraluartumik massakkut siuttoqanngilagut nunatsinni namminiilivinnissamut takorluugalimmik aammalu nammineq qanoq takorluugalimmik saqqummiisinnaasumik. Taamaammat paasilluarsinnaavara apeqqutigisat. Kisianni allat politikeriusimasut sualummik immaqa oqaasertalerfiginissaa ima tikikkusuppallaanngikkaluarpara. Aqqalu allappoq: Siornatigut Puisi A/S piunikuugaluarpoq kisiannili tunisassiorani arlaatigut kinguneqarsimanerluni arlaatigut. Puisi A/S taamani uppakaatitsillutik isumaqatigaakka. Piviusorsiornatik pilersaarusiukkat soorunami allat aningaasarsiutigisaminnik tunniussipput, taamaammat Puisi A/S naatsorsuutiginngilara uteqqinnissaa qaqugumulluunniit. Grønlandsbanken Verdensbankimut nuunneqarsinnaanerluni, Danske Bank ataaniikkunnaarluni. Danske Bank ataaniikkunnanngikkaluarpoq, kisianni ujartugassarigaluarpoq tassaavoq qanoq nunatsinni pilersitsisinnaavugut nunatsinnut soqutigisalimmik Danmarkimut soqutigisarinngitsumik bankimik. Danskit soqutigisaannik piluttugaanngitsumik. Ilaalu ilanngullugit. Angerlateeqqat tingerlaatillit nunami allamiut aasakkut ingerlaartartut qanoq nakkutigineqarpat? Susullu ilisimaneqarpat? Nakkutigineqarumanngillat, tassa qangalili, qujanarsuaq apeqqummut. Qangalili danskit nunarput illersorneqarpaat. Makkununa nakkutigisinnaanngilaat. Qangalili oqariartuutigigaluarparput AIS-ilersuinissaq, tassa angallatit nakkutigisinnaanissaa imaluunniit GPS-ikkut trackerilersornissaat piumasaqaatinngoqqullugu, danskit akisussaaffigisaaniikkami, ujartoraluarparput. Sumut tamaanga nammineerlutik takornariarnerat uanga iluarinngilara. Tusakkagut maannamut uppernarsarsinnaanngisagut amerlaqaat. Sooruna taanna nakkutigineqarnianngitsut? Taamaammat naatsorsuutigaara qinigaaffiup tulliani tamakkua tikikkumaarigut. Naalakkersuisut nipeqanngillat, allaat pinngilaat Danmark. Qallunaat uivertorsuit kalaallit sumik sianigisaqaratik eqqissillugit inuusut. Suu. Frederik Nielsen allappoq: Pele, illit isumanni nunarput qaqugu namminilersulissava? Tassa apeqqutaavoq qanoq taanna namminilersulinnissaq takorloorneqarnersoq. Ersisaarutigineqartartoq tassaavoq qinersinerup tulliani Naleraq ajugaassappat suna tamaat ajulisuussaaq, namminiilivissuarput USA tiguassavaatigut ilaalu ilanngullugit. Ersisaarutinik ulikkaavippoq, akissaarutissaagut ilaalu ilanngullugit. Puigulaartaraannuna periarfissaqartoq Free Associationimik taallugu, tassa namminersornermi inatsimmi allaqqavoq Free Association atorlugu namminersulersinnaasugut. Taava ilaasa utoqqatsissutiginiarsarisarpaat, taanna namminersulivinnerunngilaq, tassa kinguarsaarusuttut. Kisianni uanga naatsorsuutigaara siuttunngussagaluaruma qinigaaffiup tulliani suliarissavarput. Innuttaasut kisianni taasissutigisussaavaat. Taanna. Taaseqqaarlutik isumaqatigiissut akuerinerlugu, akuerinnginnerlugu aatsaat namminiilivissinnaavugut. Kisianni piffissap sivikitsuaqqap iluani pisinnaavoq. Aamma sivisoorujussuusinnaavoq apeqqutaammat innuttaasut kikkut qinerneraat siuttuutikkusullugit. Assersuutigalugu Naleraq 15-inik Inatsisartuni ilaasortaqarpat suli amerlanerussuteqartitsisinngilagut taava. Taava piumasarput uagut piinnarsinnaanngilarput. Kisianni 16-inngoraluarutta Naleqqami. Taava takorloorsiuk, taava uagut oqassagut torrak, taava isumaqatiginninniarnerit massakkut aallartissapput. Taava qinigaaffik tulliani suliarineqassaaq. Taava Danmarkilu isumaqatigissaagut qanoq avinniarnerluta. Illersornissami isumaqatigiissut massakkut Danmarki tutsuiginartutut isiginngilara, EU aamma tutsuiginartutut isiginngilara, USA aamma tutsuiginartutut isiginngilara, nammineq soqutigisatik kisiisa, uagut soqutigisagut soqutiginagit ingerlarsoramik. Naalakkersuisooqatigiit aamma kalaallit soqutigisaat soqutiginagit, danskit soqutigisaat kisimik aallaavigalugit suligamik. Taamaammat oqaqattaaginnavipput danskit siuttui kunngeqarfiup kongerigets røde linjer, taakku kisimik soqutigineqarput massakkut. Uagut soqutigisagut ataasinnguamilluunniit aallaaviunnginnamik. Taamaammat qinigaaffiup tulliani piaarnerpaamik qinersitsisinnaagutta, mumisitsisinnaagussi, ja, taava qinigaaffiup tulliani suliarineqassaaq. Christian allappoq: Ilaa EU-miinngilagut, uagut isumarput atortussaagaluarparput, qallunaat isumaat atornagu. Ilumuipputit. Paragraf 21 kisimi aqqutissaava imaluunniit allanik aqqutissaqarsinnaava? Allanik aqqutissaqaraluarpoq kisianni paragraf 21 ajornannginnerpaajuvoq atussallugu. Paragraf 21 tassaavoq isumaqatigiissutiginikuusoq Danmarkimut qanoq avinniarnerluta aqqutissaq. Kisianni paragraf 21 aporfeqanngilaq namminiilivinnissamut. Ataasinnguamilluunniit. Allaqqavoq paragraf 21-mi A, B, C, D. Imaluunniit 1, 2, 3, 4. Alloriarnerit sisamat, sisamaat tassaavoq uagut nunarput pigilissagipput. Kalaallit Nunaat kalaallit pigilissavaat. Massakkut piginngilaat. Taamaammat tassani aqqut ajornannginnerpaavoq atussallugu. Kisianni atorneqartariaqanngilaq piumanngikkutta. Isumaqatigiissuteqaratta Danmarkimut nammineq ilivissinnaatitaavugut. Kisianni tukassaaq taamaasiniarutta. Uanga taanna innersuutinngilara, uanga suli innersuuppara isumaqatiginninniarnissaq. Isumaqatiginninniarnissaq isumaqanngilaq danskit aalajangissagaat qaqugu qanorlu uagut nammineq ilivissasugut. Isumaqatiginninniarneq tassaavoq qanoq avinniarnerput isikkoqarpa. Soorlu immaqa nalunngisaqarpusi avinnikut meeraqarput, illoqarput, angallateqarput, biileqarput, qanoq pigisatik avissavaat, meeqqat kia paarissavai, meeqqat qanoq pineqassappat, sumi najugaqassappat, ilaalu ilanngullugit. Taamatut-pajaaq aamma pissaaq avinnialerutta Danmarkilu. Ingolf, halløj. Kangerlussuarmiit inortuivunga, ajunngilaq, aatsaat aallartilaarpoq. Sivikittuinnarmigut liverniaraluarama, kisianni angummanniarsarivunga, ammut sukkalaartumik ingerlappakka, ingerlaterujulaassavakka. Nuliannguara Kangerlussuarmiikkami piffissaqalaarama unnummut. Aatsaannguaq akissutiga neriuppunga ajorinngikkissi. Maqaasilillarlutit kiisami takkuteqqipputit. Torrak. Qallunaat kigutigissaasut piaaralutik kalaallit meerartaat putoortarpaat. Eqqartorneqarnikuunngilaq. Naluara taanna qanoq imaattortiginersoq, ilumoortiginersoq, takussutissaateqannginnama, oqanngilanga ilumuunngitsoq, kisianni imaassoqanngilanga. Aanarsi aatsaannguaq apeqqutigisaa, immaqa eqqartukkanni qassinngorpa, aatsaannguaq immaqa tunngavoq, jus sanguinis. Qujanarujorujussuaq taanna apeqqutigisat. Massakkut soorlu Inuit Ataqatigiit, racistiuneqarsinikut, nazistiuneqarsinikut, nunap inoqqaavinik illersuigatta, kingoqqisuunik eqqartorneqarmat, kikkut tamarmik aalassapput partiit sineri tamarmik piumanatik, inunnik immikkoortitsineruvoq ilaalu ilanngullugit. Ullumikkut atuuttoq Danmarkimi. Tassaavoq jus sanguinis aamma EU-mi nunani amerlasoorpassuarnik atuuppoq. EU-mi immaqa tamakkingajaqqapput. Tamakkeqqapput. Jus sanguinis isumaqarpoq aap pissaanera. Soorlu uanga massakkut qallunaajuvunga. Tassa innuttaassusera. Kisiannimi oqartarpunga Danmarkip nunarput tiguarnikuuaa. Ataataga kalaaliuvoq, anaanaga qallunaajuvoq. Sooruna taava qallunaajunerartunga? Ataatama kingoqqiussaa atorsinnaannginnakku kinaassuseq. Inatsisitigut soqanngilaq, kalaaliuneq piunngilaq nunatsinni. Taamaammat anaanannik kingornutara danskisut innuttaassuseqarneq kisiat pigaara. Sooruna taava pigiga anaanannit? Sooruna uanga qinnuteqanngitsunga danskiunissannut? Sooruna danskiutitaasunga? Jus sanguinis tassaavoq latinerisut oqaaseq aap pissaanera. Pisinnaatitaaffiit aammeersut. Kingoqqisuunerit aallaavigalugit. Tassa isumaqarpoq. Anaanaga danskisut innuttaassuseqarmat uanga kingornuppara inunngorama. Aamma uanga sumiluunniit nunarsuarmi inunngorsimasuuguma anaanaga qallunaajusoq suli qallunaajussaanga. Taamaammat qallunaajaqqat maani inunngortut qallunaanik angajoqqaallit aamma qallunaajupput. Aamma marlunnik kalaallinik angajoqqaallit aamma qallunaajupput. Sooq? Kalaallisut kinaassuseqannginnatta inatsisitigut. Suunnginnami qallunaanut nunarsuarmioqatitsinnut. Danskisut innuttaassuseq kisiartaalluni atuukkami. Allanik soqanngilagut. Taamaammat nalunngereerpaat kingoqqisuunerup aallaavigalugu pisinnaatitaaffinnut tunniussineq. Aamma taanna atuuppoq nunap inoqqaavinut. Inuiaat kalaallit tassanngaanneerput. Ilaasa oqaatigisarpaat, naamik, ukiut qassit maani najugaqarsimanerlutik apeqqutaavoq bla bla bla, inatsiseqanngilaq taamaattussaatitaanermut. Soqanngivippoq. Qallunaat maani ukiut 60 najugaqarnikut imaluunniit sivisoorujussuarmik, imaluunniit maani inunngornikuullutik allanik nunanik nalunngisaqanngitsut, Danmarkimiinnikuunngitsut, kalaallisut oqaluttut, piniartuusut, aalisartuusut, suli qallunaajupput. Kisianni isumaqanngilaq attuumassuteqanngitsut nunatsinnut. Isumaqanngilaq pisinnaatitaaffeqassanngitsut naalagaaffinngulerutta. Kisianni isumaqarpoq. Tunngaviatigut qallunaajupput, Kisianni attuumassuteqarluni Kalaallit Nunaannut. Taamaammallu naalagaaffinngornissamut ulloq takkuppat kalaallisut innuttaassuseqalernissamut periarfissamik nalinginnaasumik tamakku tunineqartarput. Taavami maani nunasisimasut ukiut tallimat qulit iluanni qanoq pineqassappat? Suli qallunaajussapput. Uanga isumaqanngilara taanna. FN-imi malittarisassat taamaapput. Jus sanguinis aallaavigalugu Danmarkip inatsisaat taamaapput. Namminersornermi inatsimmi isumaliutissiissummi immikkoortoq 7, 8, 9 qiviarneqarsinnaapput danskit taannaqqissaat eqqartoreerpaat. Oqaatigereerpaat kikkut kalaallisut innuttaassuseqalissanersut. Uanga taanna piliarinngilara. 21-mili uivilermata Inuit Ataqatigiit paasillugu qallunaat nunatsinni taasisartutut annaasinnaallugit uagut piumasaqarput pigutsigu inuiaat kalaallit illersulerutsigit. Taamanili paaseriasaarpaat hov qallunaanut pissaanermut tunisisartut qallunaanut illersuisunut. Taamaammat tamaviaarnikuupput Inuit Ataqatigiit aamma uani qinigaaffimmi aamma siuliani qallunaat pisinnaatitaaffii illersorniarlugit nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiit atuutsikkusunnagit kinaassuseqaqqunata. Taamaammat jus sanguinissi atugaareeraluartoq uagutsinnut atoqqunngilaat. Uagut allatut pissuseqassaagunngooq. Tassa eqqumiitsorujorujorujuuvoq taanna. Taamaammat eqqaamassavarput jus sanguinis ima sakkortutigaaq. Allaat danskisut innuttaassuseqarneq taamaallaat piumasaqaataatinneqarpoq maani taasinissamut. Svenskit, Thailandimiut, kikkulluunniit allat maani nunatsinni taasisinnaanngillat. Taamaammat qallunaat taasisinnaasarunnaaraluarpata nunatsinni kikkut annaasaqassapput kisimik qallunaat. Taannalu inunnik immikkoortitsinertut taamaallaat taarusuppaat partiit allat. Allat nunatsinni taasisinnaanngitsut ataasinnguamilluunniit eqqaanagit. Taamaammat jus sanguinis eqqumiilaartorujuuvoq paasisinnaanngikkaat atugaareertoq nunarsuarmi nunat amerlanerit atugaarigareeraat. Qujanarsuaq eqqaasikkama taassuminnga alianaaqaaq qangamita. Aluu Sofia, aluunnguaq. Kommuneqarfik Sermersuumi socialinut saaffiginnikkaanni katsorsartikkusululluni tassami suliarititsisimalluni siunissaat utersaarnartarmat nukittugamagooq. Nammineq qaangissavara. Uffa pigaarteqartoq sakkussannillu aallernissaq pigaarutilinnik ikiuinneq ajortut. Qanoq iluaq Minnesota katsorsaariaaseq ilaneqaruni oqaasinnguisarneq aamma ilarpassuisa pisariaqartittaraat. Paasilluarsinnaavakkit. Angummappunga amerlalaalerput immaqa. Upernaaq ataatsimiikkassi Naalakkersuisut siulittaasuat maqaasinaq takussaannginnermik. Illuatungiliuttuugamik nipitunerpaat ilaaniinnikuugami. Tassa tusarneqqusaarneq nalunnginnamiuk, siuttuuneq nalugamiuk. Taamatut uanga nalilerpara, uanga isummanni. Utoqqatserpunga iluarineqassanngippat, kisianni allaanerugami siuttuuneq. Taamaammallu aamma suna anguniarnerlugu takutinnissaa pisariaqarpoq. Anguniagatugaat Danmark qinerpaat, EU qinerpaat, Danmark EU-lu værsgo, Kalaallit Nunaat takanna piniarsiuk. Siuttuuneruvoq tassa. Kiisa aningaasaqarnermut naalakkersuisut pilersaarusiaat qanoq nunarput annassava, Danmark EU-llu annassava. Aaqqissuusseqqinnerit, nammineq ajortuliaminnut torersaassinerit annerusumik taanagit. Eqqumiilaartorujorujuuvoq. Soormita nammineq aningaaserivimmik peqalersinnaanngitsoq Kalaallit Nunaat? Peqalersinnaagaluarpoq. Ullumikkut kisianni aningaasat nakkutigineqarnerat tassa Finanstilsynet ilaalu ilanngullugit danskit inatsisaanni aallaaveqarpoq, EU inatsisaanni aallaaveqarpoq. Soorunami piumasaarsorluta nunatsinni sanaartortoqannginnissaa tamakkuninnga peqartariaqarpoq. Kisianni partiit allat suli paasinngilaat una nunatsinni peqartariaqarpugut qanoq inatsiseqassanerluta. Ullut arlaanni Danmarkimut atajunnaarluta pigutta nunat allat bankia suli atussavarput. Grønlandsbanken kalaallit bankerinngilaat. Kalaallinik sullissinngilaq. Aningaasaatilinnik sullissivoq. Sineriak takuinnarsiuk. Sullisserusunngilaq nunaqarfinni. Taamaammat pisariaqartitsivugut tamanit nunatsinni sullisserusuttumik bankimik. Taannalu pisinnaanngilarput nunanut allanut qinnuteqarluta arlaata sullissinnaavaatigut. Kalaallit Nunaanni kalaallit sullinneqassanngippata sumi allami sullinneqassagamik. Taamaammat paasilluarsinnaavara apeqqutigisassat. Bank nunatsinni pineqartut taavalu realkredit nunatsinniit pigineqartut taavalu forsikringsselskab anguniarnissaannut qanoq piumassuseqarfigitigaasiuk. Siunnersuutiginikuugatta taakku tamaviisa qineqqusaarutigaagut aamma timitalersornissaanut piareersimavugut, pilersaaruteqarpugut. Taamaammat tamakkiisumik taakku pisariaqarput nunatsinni. Sooruna tamakku ajornartigisoq kalaallit minoritetsbeskyttelse Qallunaat Nunaanni. Kalaallit ikinnerussuteqartugut Qallunaat Nunaanni illersornerinngissuarpugut. Taamaattumik qallunaat nalunnginnamikku atornerluttarpaat. Tassa Inuit Ataqatigiit aamma qinigaaffiup siuliani Folketingimi akerliligaat kinaassuseqarnissarput. Nalunaarsugaanissaarput. Pisinnaatitaaffii taava atuutsisinnaassagaluaratsigit. Taamaammat paasilluarpakkit. Ajornartorsiutigisaat qallunaat kalaallit illersulerunikkit. Maani qallunaat taasisarunnaassagamik. Qallunaat kalaallisut assigiinnginnerat saqqummeriasaassagami. Taava uagut ataatsimoorfissaqalissaagut kalaallit. Namminiilivinnissaq, inuiaat kalaallit illersornissaat ilaalu ilanngullugu. Imaassinnaavoq taava allaat partiit allat qallunaat qinerunnaarlugit toqqarunnaarlugit, kalaallinik sullisserusussasut. Uanga naatsorsuutigaara taanna. Kisianni soorlu taamani 22-miugunarpoq eqqartuigatta Inuit Ataqatigiit oqaramik kalaallimik nalunaarsorniarutsigit, kalaallit kisimik taasisinnaaniarpata. 500-innaammi kalaaliorusuppata. Taava 500-innaat taasisassappat. Ja. Kalaallimmi ukua siunissartik aalajangertussaagaat. Qallunaat aalajangigassarinngikkaluarpaat. Tassanilu qaatuaqigamik paasillugu, nå, taava qinersisaarutissapput qallunaanik sullissisut partiit. Tassa taanna aporfituarisaat kalaallit illersornissaannut. Taamaammat kalaallit Danmarkimiittut pilliutigineqarnissaat ajornartorsiutiginngippaat partiit allat. Kinaassuseqannginnissaat qulakkeerumallugu qallunaat pissaaneqarnissaat, partiit allat pissaaneqarnissaminnut atoramikkit. Sukkasuumik ingerlaqqinarpunga ajorinngikkukku. Nunatsinni portøreederit atuartitaanerat uanga isumanni sivikippallaarpoq isumaqatigakkit. Tassami ukiup affaa atuartarput arlaatigut nunat allatulli ajutoorfimmi nakorsaatinik tunisisinnaanermut tassa taqqatigut tunisisinnaaneq ilinniartitaanermut ilannguttarnissaat saannut periarfissaqartariaqaraluarpoq. Tassa taamaammat una beredskabsuddannelsen pilersikkaluariga uanga, sangutikkaluariga sakkutooqarnermit, massakkut sakkutooqarnermut aamma qallunaanngorsaanermut sangoqqippoq. Kalaallit qallunaanik sullisserusuttut massakkut tassani atuutsippaat, sakkutuunik sulitikkusuppaat, erfalasorput atortillugu, kalaaliusuusaartillugit, immaqa taamatut oqaruma. Sooq taava pissaaneq nunatsinni piginiassagamik. Oqaatigisarput tassagami politiinngorniarneq, qatserisartunngorniarneq, portøreederinngorniarneq, timmisartortartunngorniarneq, ila nunatsinni nakkutilliinermut atugassat tamavimmik tassuunaartikkusukkaluarakkit. Sooq oqaatigisatit taakkorluinnaat qulakkeertinniarlugit. Taava illit Air Greenlandimi massakkut kiffartuussinerat immaqa aamma peqataaffigisinnaallugu, qulimiguulimmik ilaasinnaanissamut pisinnaatitaaffinnik immaqa piginnaasanik tunineqarsinnaanissat ujartorneqarsimassagaluarpoq. Taamaammat paasilluarsinnaakuttoorpakkit. Qujanarujussuaq. Aluunnguaq Nukappialuk. Aluunnguaq Peter Mathiassen qangamita. Piliukkakku ippassaq unnuiffissaani, qujanarujussuaq Ingolf. Qujanarujussuaq. Tassa nuannisarujoorunarpoq Kangerlussuarmi Mikaelalu. Tupiginngilara nunarput pilerineqaqimmat nuna namminersortoq suleqatissarsiunngitsoq kialuunniit tiguarusussusaa nunarput inissamini nunarsuup qeqqani taamatut qanittoq suleqatissarsiortariaqaraluarpoq nunap inui eqqissisimassappata. Tassa immitsinnut mattulluta suleqatissarsiorsinnaannginnatta ilumuipputit. Qujanarujussuaq. Taamaammat isumaqatigisara uaniippoq. Tassami isumaqatigaara oqariartuutigisat. Ukiorpaalunni ammanissarsiornikuuneq USA-mut. USA immaqa præsidentitaarami atornerluppaa. Immaqa inuppassuit soqutigisinnaanikuullugu suleqatiginissaat Alarpaa USA. Kisianni ajornartorsiuteqarpoq uanikkami alaarneqarsinnaannginnami. Allaat massakkut naalakkersuisut suleqataaniarnatik Danmarkimut suna tamaavimmi tunniullugu danskit isumaqatiginninniarneranut tassa kunngeqarfiup killigii. Taamaallaat eqqartorneqartillutik inissippaat. Akisussaaffimmik tiguserusunngillat. Illersornissamut pilersaarutit qanoq danskit iliorpat, akiumaneqanngillat. NATO-migooq assigiinngitsunik pilersaaruteqarpoq. NATO-una suleqatigiiffik, NATO nunaanngilaq pilersaarusiortoq. Uanga aperinngilakka isertuussanik aamma annissuigitsi. Uanga naalakkersuisuni apeqquteqaraluarama paragraf 37 tusarniarlugu pilersaaruteqalerpisi, takorluugarpisi, ajoraluartumillu naamerluinnaq, naalakkersuisut ataasinnguamilluunniit takorluugaqanngillat. Taamaammat, ja. Suleqatissarsiorneq atorsimasussaagaluarparput. Taavalu soorunami eqqumaffiginissaa nunarput taanna USA-mut pulannginnissaa. Arlaannaataluunniit taanna ujartugarinngitaa. Angaara allappoq uanga salluneqarsinnaanngilakkit qallunaajugatta, sulimi qallunaatut innuttaagatta. Tassa taanna naalliunnalaartua ilaa, ilaasa aamma ajuallaassutigilaartarpaat, taamaammat qujanarsuaq oqaatigisarnut. David Tobiassen allappoq dansk USA qulaatiinnarluta nunarput aningaasannaaffigigaat qunusaartaannguatsiarluta. Suu. Assersuut Tunumi oliasiorniarlutik marluullutik aningaasaleerujussuarput. Kikkut allat isummakkut naapissinnaarpianngitsut qaffasinnerpaallutik. Ataatsimoorussamik aningaasarsiorniarsarippaat. Aap, aasiit kalaallinik isertuussamik qunusaannguarluta niarsaraatigut. Ja, tassa taanna torrallattuaannagaat qallunaat. Uagut allanik suleqateqassanngilagut danskit akunnermiliuttuussapput. Uagut pinnassanngilagut aatsitassarsiornikkut imaluunniit illersornissakkut ilaalu ilanngullugit danskit pinnassapput. Danskit suliffeqarfii ulapittorujorujorujussuupput USA-mi nunarput pillugu aningaasarsiorniarlutik. Maani qassit qallunaat takunerpakka imminut nittarsaattut uagut suleqatigitigut, uagut oqaloqatigitigut, uagut Kalaallit Nunaanni qaammaasaqarpugut ilaalu ilanngullugit. Air Greenland pisortaanera illersoraa USA ambassadørinut ooriliin aningaasaliineq suleqatigisussaagamikkit uagullu politikerit suleqateqaqusaanata, oqaloqateqaqusaanata, killuussisuuvugut ilaalu ilanngullugit. Naalakkersuisut siulittaasuata partiiqatai qassiarlutik tusaavugut taamatut oqaluttut. Namminneq taamaasioramik Vivian Motzfeldtikkut, Aaja Chemnitzikkut ilaalu ilanngullugit ajortussaqaraanni. Eqqumiitsorujorujuuvoq taanna. Tassa namminiilivikkusunnginnerup aqqani killiffiup ersarinnerpaa ilaat. Uanga isumanni. Naalagaaffinngoraluaruttaluunniit nunap inoqqaavisut kingoqqisutut takussutissaqartussaavugut. Naalagaaffippassuarnimi nunap inoqqaavi kinguaavilu takussutissaqartut paasivakka. Passitut ittumik takussutissaqarpaat. Ja, sumimmaa kingullermik takugiga. Sumimmaa aana. Una takutipallalaassuara. Allaanerunarpoq ukua. Kisianni suli nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiit. Makkutut ittut. Makkutut ittut. Aana Ontariomut atugaq assersuut takutitaat. Qanoq makkua pisinnaappat. Aana racistiuneqarnermut Inuit Ataqatigiinniit oqaatigisaat. Makkua atorneqarpoq nunani allani. Sumut atorneqarpat. Meetissaat uku atugaat, taava ajunngequtit ukunannga atugassatut qulakkiigaat tassaavoq nakorsaatit ilaalu ilanngullugit, kigutileritinneq, isiit assartorneqarneq ilaalu ilanngullugit. Taamaammat I don't know, Métis identify themselves as Métis. Una self-identification tassaagami gruppitut, tassa inuit, Kalaallit Nunaanniittut, nammineq inuittut, nunap inoqqaavisut isigisussaappat, identificeertussaapput, imaanngitsoq uanga imatut misigivunga, taamatut atugassiaanngilaq. Kisianni makkua pigineqarput. Tassanilu qulakkeerinnissutigineqartut tassaapput kikkut pisinnaatitaaffinnut tunineqassappat. Qallunaaq maanngartoq akeqanngitsumik nakorsaatinik piinnartassava? Soorunami taama aperisugut. Nunani allani taamatut atorneqaramik. Uagut Danmarkiliarutta nunat inoqqaavisut akuerisaalluta massakkut ikiorneqarneq ajorpugut annerusumik. Sooq? Takussutissanik soqannginnatta nunat inoqqaavilluta. Pisinnaatitaaffinnut atuutsitsisinnaannginnatta. Danmarkimiittut kalaallit ikinnerussuteqartut 17.000-iunngippunngooq. Ilumuunngilaq. Kalaallit Nunaanni inunngornikut Danmarkimut nuunnikut 17.000-iupput. Taama kalaaliunngillat. Ilarpassui qallunaajupput. Qallunaanik angajoqqaaqarlutik maanga suliartornikunik uternikut. Qallunaajupput kalaaliunngillat. Kisitsisaatigaavut 9000 missaaniipput ataatsimik marlunnilluunniit Kalaallit Nunaanni inunngornikunik angajoqqaallit. Uanga Danmarkimi inunngornikuuvunga. Taamaammat Danmarkimut uanga nuukkuma ilassanngilakka kalaallit Danmarkimiittut. Qallunaatut nalunaarsugaassaanga Danmarkimi inunngornikuugama. Kisianni sumi inunngorneq? Qallunaat atugarivaat racistiugaaramik qulakkeerinninniarlutik pissaaneq sumiitissanerlugu, taamaammat sumi inunngorfik kisiat atuutsinniarsarivaat kingoqqisuuneq atuutsinnaveersaarlugu. Nammineq kingoqqisuuneq atuutsittarpaat danskit pisinnaatitaaffii atuutsikkusullugit. Assut eqqarsarnarpoq jus sanguinis, qujanaq qaqinnermat aatsaat oqaaseq tusarpara. Tassa Googlerussiuk imaluunniit ChatGPT-russiuk aperisinnaavarsi sumi atorneqarpa? Danmarkimi jus sanguinis atorneqarpa? Kingoqqisuuneq atorneqarpa? Racistiunermut aallaaveqarpa? Ilaalu ilanngullugit. Taava takussavarsi allaangaatsialissapput tunngavilersuutit massakkumut tusakkatsinnut. Narsarsuaq pillugu naalakkersuisuutitavut qanoq pilersaarfigaat. 2018-imili Narsarsuup matunissaa pilersaarutaavoq. Heliportitut annerpaamik ingerlanissaa taamani naalakkersuisuusut akuerinikuuaat. 2021-mi uagut naalakkersuisooqataallatsiaratta oqaatigaarput allannguinianngikkussi inatsimmik taava aaqqissinnaanerani kisissinnaanngilarput. Inuit Ataqatigiit piumanngillat soorunami Narsarsuup matunissaa ingerlatiinnarnerarput. Naluara sooq ullumikkut allatut eqqarsaatigineqarnersoq. Sakkutooqarfittut soorunami pilersaarutaasinnaappat ingerlassaaq. Sooq taamatut oqarpunga soorunami? Oqaatiginikuugamikku qallunaat USA sullikkusullugu suut piumasaat tamarmik tunniunniarlugit. Uunga ersisussaasugut taamaallaat. Danmark ersinngilaq. Uunga uiverterujooraatigut. Taavalu tassa kalaallit Narsarsuarmi najugaqartut immaqa naatsorsuutigaat taanna nuunnissaat, peernissaat, imaluunniit taqqamani najugaqalaarsinnaapput, kiffartuussilaarsinnaapput, kisianni annerusumik soqarnavianngilaq, takornariaqarfiunavianngilaq. Mittarfittut matusussaanera 18-imili aalajangernikuuaat. Kina Grønlandsbankimi direktøriua? Eqqaamanngilaaraluunniit massakkut kinaanersoq. Uagut Inuit nunani allani najugaqartut danskisut innuttaassusillit Folketingimut taasisinnaanngilagut. Sulilu annermik nunatsinni Inatsisartunut. Hov, Erninnguaq sianertigulaarlugu. Hej Erninnguaq. Livertunga. Ja, torrak, bare matuersat igalaaq tunniutiinnarsinnaavoq piumaguit. Tappavai. Erninnguaq anerniartoq. Biili aqqusaaritilerai. Sulilu annermik nunatsinni Inatsisartunut qinersisinnaanngilagut. Qanoq aaqqinneqassava? Aatsaat kinaassuseqalerutta, naalagaaffinngorutta, uagut suliarisinnaavarput nunani allani najugaqartut kalaallit taasitinniarutsigit. Kisianni nalinginnaasuunngilaq nunani allani najugaqartut taasitittarnissaat sumiiffimmiinni piltut tunngatillugu. Taamaammat aatsaat kinaassuseqalerutta susinnaalissaagut. Aluunnguaq Sisimiuniit. Hov. Aap, nalunngilat sooq, sumummi taava, takunngitsuugaqarsimavunga. Naluara allamik aperisimanersoq Erninnguaq. Nå, takusinnaanngilara ajoraluartumik. Allaqqaannarami Erninnguaq Pernille Terkelsen, aap, nalunngilat sooq. Jonathan Motzfeldt angusinnaavat, qaammarsaanerit iluatsissappat. Qujanarsuaq. Qallunaat uippakajaartitsinissaat kalaallinut aamma unitsinniarlissup. Aasiilli massakkut Amerikkamut isumaqatiginninniarsarilerput uippakajaartitsinissareriarlutik. Aamma aaja uanga ingasattajaarinngilara sunniiniarsarinera Amerikkamut ernumasaarinavilluni uffa meerai Amerikkamut atuariartortittarlugit sunamita ajorpa tassunga. Immaqa taanna meerai ilanngutinngikkaluarlugit, immaqa pingaarneruvoq imatut taassallugu nammineq Amerikkamiunik republikanerini ukiorpassuarni suleqateqarsinnarluni, tassunga killiffeqartitsisinnarluni, nammineq annaasisunnguatut inissinniarsarivoq. Eqqumiitsorujorujuuvoq uannut taanna. Uagut oqaloqateqaqqunngilaatigut demokraatinik. Nammineq republikanerinik suleqateqarluni Trumpip suleqatai, immaqa partiiqatai. Taamaammat killiffiginikuusaa taamani eqqumiitsorujorujuuvoq. Arraaliaasiit, ajuallaqqarpalulaarpoq, Arnannguaq. Aamma allakuttoorniarit Arnannguaq. Utoqqalinersiassanut aamma sillimasiinermut qanoq amerlatigisut ukiumut aningaasat nunatsinniit anisarpat. Kingullermik immaqa qassit 700, 800 millionit aningaasarpaaluupput nunatsinni kaaviiaarunartikkunnaakkagut. Amerlapput. Naamik Eqqarsuaq Høegh-Dam nuannissagaluarpoq eqqartuisuusi. Massakkut Eqalunniippoq. Aamma Kuno taakaniippoq. Tassani ICC-mi peqataajartorami ataatsimiinnermut. Miki, aluu, Ilulissaniit. Aamma Nuummiit, Karolina. Aluunnguaq Sermiligaamiit, aluunnguaq. Sinnattoqaara Naleraq siuttunngussasoq. Immaqa ilaatigut ilaanni nuannertarsiut, sinnattut, aana Jensi akivaa, aatsaat apeqqutigisarnut, milliard sinnerlugu sillimatit 300 millioner qulaallugit. Tassa amerlaqaat aningaasat aningaasatittakkagut ukiumut massakkut. Pili David, taaliutit tapersersortitit amerliartorput, saqqarputit. Qujanarujussuaq Uuli. Aasianniit aluunnguaq. Taannaqaana, ippassaanikkunni illiunasugalugu, saneqquttut ilassigakku aatsaat saneqqutereerneq eqqarsarlunga. Aqqaluuna. Kinaana. Nå. Kisianni Aasianniipputit, taava illiusimanavianngilaq ilassisara. Alianaaqaasi. Arnannguaruna, utaqqilaaraluarinnga, imaassinnaavoq arlaannik apeqquteqarusuttoq, arraaliaasiit aammalu, sunama aamma nalunngilaat sooq taakku imaat. Aluu Saqqamiit, eqqarsarpunga massakkut imaat uani unikkuma en timeliivikkama takkuppallappoq erniga. Timing ajunngilaq, biiliutipallanniassuara taava. Unnummut qujanarsuaq, tassunga killikkallalaaginnarlanga. Ila, imaassinnaavoq aqagu liveqqilaartunga. Tusaqqillu. Bye bye.